Helo Meg, sut wyt ti? Dwi heb weld ti iawn ers sbel. Ie, popeth yn iawn, diolch Cadi. Mae pethau wedi bod yn brysur adref I gweud y gwir, efo mam yn sal ac ati. Ie, sut mae dy fam? Yr un peth ar arfer, mae hi'n cael llong bol, gan nad gallu gwneud. Llawer o gwmpas y tŷ. Dwi'n gorfod helpu iddi godi o gwely, golchi, newid a chael bwyd. Ie, mae'n anodd dwi'n siŵr. Mae'n iawn, mae'n fylnedig weithiau, ond nid just mam ydi wrth chwaith. Coginio glanhau, siopa, mae rhaid I bopeth gael I gwneud, ac mae fy'n brawd bach yn rhy ifanc I helpu gyda pethau. Dwi'n gorfod gofalu amdano hefyd, ac nid o'n helpu o gwbl pam fydd yn stropio yn y bore. Preno gallodd I breswadio, I brysiodd y danydd weithiau. Dwi'n siŵr bod hynny'n anodd. Roedd ti gorfod cael yn barod I mynd i'r ysgol hefyd. Ie, mae'n anodd I canolbwyntio mewn gwersi weithiau. Pan dwi wedi blino, nid pam dwi'n poeni am salwch mam. Dim ond gwneud beth ni angen gwneud, ydw I. Dwi eisiau gwneud y bywyd teulu yn hawdd. Os na fydda i'n helpu, bydde mam yn cael trafferth mawr I gwneud unrhyw beth. Wych, weddos ti beth, Meg? Ti'n aru mi. Rwy wir ddim yn siŵr y gallu wneud y pethau eithel ti'n wneud. Mi fyddai ti os oedd rhaid I ti. Pam bydd pethau yn mynd yn ormod? Dwi'n gwybod rwy gallu siarad gyda athro neu YMCA Abertawe. Mae nhw gallu rhoi cyngor ac chynghorydd dda I Gofalwyr Ifanc, ac mae hynny'n help mawr. Mae bod yn gofalwyr ifanc yn golygu bod rhaid colli allan ar rai pethau, fel treulio amser gyda ffrindiau, ond dwi'n gwybod drwy'n gwneud y peth iawn, a dwi'n falch o hwnnw, a fi'n teimlo fel fi'n gwneud gwahaniaeth I fywyd mam, yn tynnu peth o pwysau, wrthi arni, a rhoi amser I hi teimlo'n wych. Mae siarad efo ti heddi wedi bod yn agoriad llygaid go iawn. Ti wir yn ysbrydoliaeth. Dwi'n falch fod ti'n ffrind I mi. Diolch Cadi, mae hynny'n meddwl lot. Dwi'n falch I bod yn ffrind I ti hefyd.